Билибэт буоллаххытына биллэрэри, өйдөбөт буоллаххытына өйдөтөр. Өрөөбүт уоспун өһүллүм, хоммут уоспун хоҥнордум. Чабырыгах сыттыла сымса, чабырыгах сыттыла сыты, чабырыгах сыттына уун, буолуох тустаҕа тастыр. Дьэ доҕоттоор, Айталина Крылова ити курдук биһиэхэ чабырҕаҕын толордо. Билигин биһиги дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэхпит уонна хас баалы биэрэллэрин эмиэ билиэхпит. Анастасия Афанасьевна Ехотова биэрин. Дьэрэ, Айталина Виссарионовна, бүгүн үчүгэй чабырҕаһайтын эрбиккэр астынным. Оттон биир этиэм этэ. Бу олороммун наһаа үөрдүм, бэйэм урукку бииргэ сылдьыбыт дьоннорбун санаан кэллим. Бу Хэмэн Егоровтыын Ньурбаттан кини ааҕар сэһэн боло чабырҕааҕын ааҕан үрэхпин үөрүттүн.